nuhnak lasr ke lwen mihsenge. Kuloh sin God ke ma nuh kwewa, kuloh sin ke lwen na wowo se inge. Kuloh ma kuloh sin mwet nuh kwewa se muhtwacn lasr mihsenge uh. Kuht ke kala, kuloh sin Jehovah ke ahkolah wo, kuht liye puhlakihn pac ke mwe kahsruh inge. Kowos nuh kwewa ke oasr lowos an, tikin ah pa na yohryol inge, sifilpac sifilpac sislah ke 20 ma. Ke kuht srackna tuhpan el se lal ah wi kuht fahsruh. Ingena kasrkuhn ohnkohsr, etapuh na, minit 35, kuht pahng lasr uh pacna. Fin oasr sum tari liki, kom fin orwaclah tari kuloh ma luhlahp, kuh sifilpac moli. Kom fin srackna oruh, na muhnahs ahksahyac, sifilpac suhmuhslah in kahlwem. Kom orekmakihn tari kuht pahlah ke in ma sahpac, oruh nuh yurum, fin pahngyak kom. Suhmuhslah in kahlwem, kuh pac inseyac, sokwack met uh, kuh kuht ac fahsrot eis yurin. Kuloh ma luhlahp nuh kwewa, tuhpan tahfona, kuht muhtwacwacack draw lasr. Akihlen pac mwet sasuc, mwet se ma wi kuht, sucu ma tuhkuh wi pac kahsruh lwen se inge uh. Akihlen lasr lal Melanian, Mabright, Gabriel, Abenson, Pastor, Pastor ma, Deacon, Deaconess, mwet ma nuh kwewa, Government Church, nuh ke oasr mwet mahtuh, na pahkot, na pahkot oruh, na kuh met uh, eis kuhtuh mwe kahsruh pac. Kuloh ma luhlahp, ahkkweye kowos, orekmakihn muh kuh, tuhpan pacl in tuh kuh. Mary Magdalene. Hey, Drummond, Drummond. Deacon. Yoko. Yoko. Next, Enimon Dafla. Deacon, letter B, Deacon Isbah. Next, Uncle Michael Mitchell. Rina H. Abu, O, Henry Ramen, DK. BW. BW. Cooler. Cooler Srinse, DK, Doctor. Thank you. OB Ray. Next, Sophie. C, Cynthia Phillips. Ahmed, Ahmed Cole, DK, Rina H. Becky Rice. Iran. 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 Super Rice. Alex. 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 Super Rice. DK, KSG. Alex, Alex. Sam Skola, 24 pass. Sam Skola. Yosi. Yosi, Esamapo. Mesaro. Amira. BBN, Pastor Ben. 1400. 1400. 1400. Maliye. Next item. Amen. Renita. Sepe, 75. Sepe, 75. Rice. Rice se inge, 401. 401. 401. Rice. Rice. KC 98. KC 98. Envelope. Envelope. Deacon J.P. Peter. Becky Flo next. Becky Flo se inge. P14. P14. Rice. 2622. 2622. Next item. Rice. Raymond. Raymond, rice. PNA. PNA. Egg rice next. Egg rice. DK. K O H K. K O H K. South School of N O. DK. L J. L J. HPJW, let me drop. DK, RAS. RAS. Alex. DK, BA. Last, last. 8057. 8057. Hi. KC98. KC98. Flat screen 40 inch TV. Ticket number 2, letter C. Ticket 2. DK. LJ. LJ. Next week, ahkfahsrye ma kwewa kahlwem ke ma, enenuh kuht in ahkfahsrye, oraclah finsrak lasr. Ma inge ma kuht tuhkuh yohrohsr uh, kuht tahfuh ke tui ma, ke ma. Not bad. Ahkkahlwemye lah sucu ohsun kwewa sucu inge, sie lah suc suk ke ma se inge, muhta se inge, sang orekma, ahkfahsryelah kwewa enenuh ke ma uh, finne nuh ke mwet ma fuhkah ma nuh kwewa kac. Finne som nuh Kosrae kuh in etuh lah pa inge, sesele tari oasr lah suc suk ke muhta se inge, kuh in orekma se inge, ahksahfyelah kwewa enenuh. Pwacnwacng nga ahkkahlwemye luhpah se ke pacl se inge, met liki kuht in tamuhlwel Joseph, tamuhlwel Pastor, kuht sang kuhtuh luhngse. Yohk na nuh suwos nuh kwewa ke srackna kahlwem, sie pwacye kuhlwacng, luhngse lowos in akacsruhi sifilpac ahksahfyelah enenuh se inge pwacye. Orekmakihn yac alkosr lah oruh pa inge, arlac puhkantwen sucu ma tarilac kac. Kuht nuh kwewa puhlakihn ohiyac se inge, oacna ke kuht etuh, oacna kuht nuh kwewa tuhkuh wi kahsruh, sucu nuh kwewa Kosrae fin acn. Pa inge akwuck lasr ke ohiyac se inge fin acn Oahu. Mwet ma tuhkuh onono sun kom aiyacn kuht kahsruh. Ma na kuht oruh kahsruh pa inge, wi mwet ma misac yen uh. Ao, elos suc ma kainglac, enenuh kahsruh. Oacna sifilpac fahk na ma luhlahp sifacna nuh kwewa, kahsruh nuh kwewa, tuhkuh, oraclah ticket, kom se aituh, pa inge ohiyac se kuht ke pacl se inge uh. Kuh sin mwet sasuc ma wi kuht ke on ikuh se inge. Wi kuht kahsruh, wi kuht. Drum roll. Kahsruh lal nuh sesr yohk na ke moul lasr. Kuloh nuh sin God ke akwuck wowo. Fin tiac ke kahsruh lal God nuh sesr, wacngihn ma kuht akihlen. Mwet wowo, misin sie wowo, akacsruhi luhngse, pa inge kwewa. Nga lohng luhpah se inge, arulacna uh. Ke sie kowos, awa, sucu, mwet nuh kwewa. Wacngihn ma sahyac kuh kuloh nuh suwos nuh kwewa mwet ma sap luhkeni oraclah kahsruh lowos. Muhnaul sucu luhn Masa. Muhnaul ke sucu luhn Tony. Fahk kuloh ma luhlahp. Kuloh nuh suwos nuh kwewa, pa inge fahk luhk uh, tari na ma luhlahp. Minister Ronald, wi pac kuhfa luhn sucu Solo ma kahslah in sifilpac ahkfuhlwact fal na kuht in kuh in tui fahk kuloh. Tari na ma luhlahp, kuloh ma luhlahp ke mwe wowo, ke mwe wowo. Nohfohn mani se inge fah tahfweyac nuh sel Dennis Wanda Son Sigrah, ma luhlahp ma nuh ke kuht fahk kuloh. Elos ma mukwikwi ke in kuh in ahkfuhlwactyelah ma enenuh. Nga ngihsre sucu luo inge in kuh in tuhpan na ma kuht in kuh in oruh, sucu lal Roni George, ac sucu lal Justin, kuht in kuh in lwelah ma kuht in kuh in tuhkweni Sigrah in taulac nuh ke viewing ac ke som luhn nahtuhsr. Nga sramsram muh viewing uh kuht in kuh in fah tahfuh pahluh luhn nahtuhsr se inge lah inge kahlwem. Na ma oasr ingena, nahtuhsr lal Catherine ke fohlohk nuh Roni nuh Kosrae. Finsrak na yohk luhn sucu. Nga ke sifilpac ahkfuhlwact, tari na ke kahsruh luhn mwet nuh kwewa, ke mwe kahsruh, ke wowo, ke wowo lowos, ke sasuc nuh ke tuhkweni lasr uh, kuloh ke kowos tuhkuh. Na yohk na fahk kuloh nuh sel Minister Primo, Minister Joseph, Minister Fausto, wi muhtwacn kahsruh ma sap tuhkweni in kuh in kahto kuhiyac se inge karihngihn se inge. Ac nga ahkyohkye pac kuloh nuh sin mwet luhn church, pastor ne pastor, deacons, deaconess, mwet kol luhn etawi, mwet kol luhn kais sie mura ingacn, kuht kwewa mwet community luhn Kosrae. Kuloh ke kowos oaru, kuloh ke pacl sacohk lowos. Use nuh sesr kuht in kuh in tuhkweni ke lwen se inge. Nga weluhl mwet karihngihn tuhkweni an pahpah yulut nuh ke pacl uh. Ohiyac ma oasr ke kuht enenuh kuht in kuh in liye pac lah kuht ac kahto tuhkweni lasr. Oasr na ma tuhkuh fahk nuh ke soyuck uh, kuht enenuh kuht in liye lah tuhkweni lasr ke kain ohiyac kuht ac na ke pacl fahsr. Nga fahk kuloh ma luhlahp, muhnahs, elos suc enenuh, kuht kuh in liye ke sahk tuhkweni uh, ahkkahlwemye kuht in kuh in liye lah meac kuht kuh in kahsrwe. Kuht in pac fahk pac tahltahl, ma luhlahlfongi sucu lal Roni uh, ac wi pac kuhfa se inge tahltahl nuh suwos nuh kwewa. Fin ma kuht oruh wi kuht in tahl pa nuh ke finsrak. Kuloh ke mwet mahtuh, mwet fuhsr, mwet kom matwac, kuht nuh kwewa suc oasr ke pacl se inge nuh tuhkweni. Kuloh ma luhlahp. Pastor William el som kuhpahik. Pastor William. El som kuhpahik. El kuhpahik. Ma limekohsr lal pa lal pahpah nohfohn na. Kuht akihlen na pwacye kuhlwacng lom, God Pahpah tuhmasr, kom wi kuht pac, finne lutu ah, kuh finne kahsruh nuh ke pacl se inge, kuht akihlen na pwacye kuh lom in kuh in wi kuht, ac ahkkweye sie sin sie ke ma kuht puhlakihn, ma inge muhtahsr ke pacl se inge, kuht kuloh lah kom ikacslah pac insiyacsr kais sie in akihlen ac in kahsruh pac, sang mwe kahsruh lalos in sang mokle in enenuh lasr inge, God Pahpah tuhmasr. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke kom sang pac kuhlwacng nuh sin kais sie in kahlwem ac etuh lah ma inge ma tuhkuh yurum me, ac elos ac akihlen ke puhlan mwe insewowo ma kom sang nuh sel. Oacna ke pacl se inge, arulacna ma luhlahp finne fuhkah puhla lasr, finne fuhkah ahsor, kuh ma sik nuh sesr ke pacl se inge, kom tiacna siskuhtlac in kuh in wi kuht ahkkweye kuht. Kuloh ma luhlahp nuh sum, ac ke kuht ahkolah pac in fahsrwelihk kuh, kuht pahng pac nuh sum, Nguhn lom in kuh in wi kuht, use mihslac nuh sesr kais sie in eis monglac lasr ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp nuh sum, kom etuh pac ma inge muhtahsr kuh ma fahsr inge, kuht ngihsre pac tuh kom in kuh in wi kuht, ahksahfyelah finsrak lasr nuh ke mwe sacohk se lasr ma kom pahngonlah inge. Kuht in tarilac ma luhlahp, ahkinsewowoyacl nuh kwewa suc ma oasr pac in kaloh, in kuh in karihngihnuhlos, kahsrwelos pac ke ma oasr. Luhlahlfongi kom ma inge nuh kwewa. Pruhe suk nuh sum, inen Leum lasr Jisus Kraist, pruhe. Amen. Ma inge, Pastor elan siskuhtlac. Kom pray.